Леонид Пач-иԥа, шәара Аԥсны зҽаԥсазтәыз артиступ, ҳтәылаҿы еицырдыруа уаҩуп, аибашьраан аџьабаа збаз агәымшәаразы аҳәынҭқарратә ҳамҭа занашьоу шәоуп. Иахьа акосмонавтцәа рымш аҽны, апрель 12 рзыҳәаны иазгәашәҭоит шәымшира, ишәхыҵит 65 шықәса, ҳәарада, ари аԥсуа хаҵа изыҳәан қәра дуӡам. Ҳара ишәыдаҳныҳәалоит ари арыцхә. Ҳаиҿцәажәара салагар сҭахуп азҵаарала, ишԥаҟалеи абас, абри, нас, аамҭак азы аԥсуа телехәаԥшраҿы аус шәухьан, аибашьра ашьҭахь актиортә ҟазара шәнапала шәкыртә, абри шәыԥсҭазаара иахәҭахадахан иҟалартә еиԥш, маҷк шәаҳзалацәажәа. Актиортә ҟазара уи Қарҭ аконсерваториа сҭан сара, уа. Абарҭ рыплеиада, Кьасоура, Ҭемыр, абарҭ егьи ианҭалоз, Рома Сабуа, Сырби Сангәлиа. Убарҭ, Сымсым Едик рыцҳа дысгәалашәоит, убри актиортә ҟазара аучилишьеҿы иҳаиҭон. Убри санихәаԥшлак, есымша сиҵашьыцуан абас. Идыррагьы рацәан, апиесақәагьы иҩуан, актиорхар уҭахӡам ҳәа раԥхьа иоуп изы. Нас Қарҭ аҵара снеит, убра ҳаибадырит. Театральный иҭалон, аинститут иҭалон. Ҳаибадырит, нас аҩбатәи акурс аҿы сантәаз аконсерваториаҿы, атеатр аҿы уа иҭаз аҷкәынцәа агәыԥ аҿы изхаӡом ауааԥсыра рҳәеит, убра пиесак ықәдыргылон. Убра снаргеит, уаантә ачымазарагьы налагеит, уаҳа. Чымазароуп иара, иаша шәасҳәап, атеатр атәы акәым, иара аҟазара зегьы. Абра икажьны исцахьеит сара зынӡаск. Аҷкәынцәа сышьҭалан инеин, уаала, уаала, уаала Аҟәаҟа рҳәан, абра сааргеит. Сааргеит, нас ҩбаҟа спектакль абра Аҟәагьы иаҳахәмархьан атеатр аҿы. Ашьҭахь Валери Михайлович Ақаҩба, уара абрахь аҷкәынцәа урыцныҟәоит, абрагьы уааи рҳәеит. Ииҭаху исҳәоит сара, иара даамысҭашәан убас акалашәа сацәажәон. Ииҭаху абри сҳәоит. Ароль ду исиҭазаап, Нурбек Амкиа дысхәмаруазар, Лир далагеит. Кент ироль сиҭазаап. Џьаргьы уахь сымхәмарӡацт, абарҭ истудентцәаз аҷкәынцәа ирыцсыхәмарыз ада. Уаҩ-машәыр ирбеит зегьы. Уи ҳналаган, егьырҭгьы ҟамлаӡеит, убас чымазарақәак ҟалеит, аӡәы дшьынрихеит, нас ҽак ҟалеит, ҽак ҟалеит, убас аибашьра ашьҭахь аамҭа ицәгьан аҭагылазаашьа. Адекорациа акәым, акостиумқәа акәмызт, ани дашьҭалт, ари дашьҭалт, нас хәыҷык дахеиқәымжәан, нас даҟәыҵит, даҽакы далагеит. Убас атеатр аҿы аусура салагеит. Дарбанзаалакгьы актиорс гәаанагарала иаҳа бзиа иибо, иаҳа изааигәоу ҟазшьала ароль имоуп. Шәара шәзыҳәан уи иарбан ролу? Хыхь иааиуа абра Нелиа Ешԥҳа Лебеи иқәлыргыланы аԥсуа аԥызаҩ, абри Каир аҳәынҭқарра ҟазҵаз аҳ. Даарак исықәымҿиаша, аха иргәаԥхоит ԥыҭҩыкгьы, аха даара роль дуун. Агьыс Ақаҩба испектакльқәа рҿы убасгьы сықәхәмар, уаанӡа исыхәмарқәаз уажәы иалахәхеит, аха абри Гәараԥаа рпиесараҿы. Нас Ақаҩбагьы дицхрааит абри Алхас Шамба, Хәаџьа Насредин ҳәа иқәыргылеит. Убри ароль хада назыгӡон, убри сықәҿиазшәа збоит сара, хар амамкәа имҩасит убри аспектакль. Аибашьра аналагагьы, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра, абџьар шьҭышәхит, шәҩызцәа шәрывагылеит. Аибашьра Ҭырқәтәыла салан сара, аибашьра ианалагоз. Нас Аҟәаҟа ҳзымааиӡеит, ақырҭқәа иргеит рҳәан, Шәача ҳааин, нас аҩада Кавказ, Черкесск ҳцан, уа ашьхала ҳааит аҩныҟа. Аҩны санааи шьҭа Гагра ргахьан абас. Нас ҳаишьҭалеит аҷкәынцәа, ҳанааи абџьар ыҟаӡамызт усҟан. Актиорцәа зегьы абра Ешыра ицон, егьи Рома Сабуагьы ишәақь иманы, Кьасоу Хагбагьы ишәақь рыманы ицеит апозициаҿы, уи иҵегь аҷкәынцәа, атеатр иаша шәасҳәап, аибашьра бзиа иӷәӷәаны ихырхаргеит. Аԥхьа арежиссиор хадагьы ҳаԥхьа днаргыланы. Нас абри абра ауаа зхом рҳәан, Кьасоу усгьы ҳаԥхьа дгылазароуп. Ҳааиган абна, иаргьы дааҳадгылан, ааҵәақәа ықәхра ҳалагеит, абри иааргоз иақәызхуа дыҟаӡам. Акрырфароуп, нас, аргьы акыр рҿазатәуп, ажәларгьы акыр рҿазатәуп, Гәдоуҭа аҳҭнықалақь иаҩызахеит, зегь уаҳа еизеит, ҳҭакны ҳаҟан. Ааҵәақәа ықәҳхон убри. Нас абаталион ҳҽанаҳҵеит. Абаталион ҳҽанаҳҵеит, абра иара ҳпозывнойқәагьы артист ахьӡын. Убра Еник Алиоша даан, Ваниа Шамба даан, Ҭемраз, убри ирацәаны, уажәы аӡәы иӡбахә сҳәар, аӡәы итәы сымҳәар, Иура Марыхәба уа дҳацлеит, ԥсаҭа шкәакәа. Убас ҳалагеит убра. Абџьаргьы нас иааргоит рҳәан, иԥшааит акомандир Карчаа. Абџьаргьы рԥшааит, нас хәыҷык ҳҽазыҟаҳҵеит. Даара атәыла ҳмырбгеит, аха нас ҳаҟан, ҳаҩызцәа ҳрыдгылан. Нас, Анцәа абзиара ҟаҵа, шәарҭарак уҭагыларгьы икажьны узцаӡом аӡәгьы. Уҩызцәа гәакьақәак қарҭ инаркны еицыз ҳаицын. Урҭ ахьцо уаргьы уцароуп, акрыҟалозаргьы уаргьы уахьроуп. Иан илуа ҳәа. Убас аџьабаақәа убри ҳбеит. Шәара Аԥсуа телерадиоеилахәыра раԥхьаӡатәи аусзуҩцәа шәыруаӡәкуп. Арадиоаҿы аус шәуан аамҭак азы, дикторсгьы шәыҟан. Уи ателевидениаҿы, ателехәаԥшраҿы. Ателехәаԥшраҿы аус зуан, нас сҿыԥсразы иҵегьы шьжьымҭан абри арадиогьы дәықәсҵон. Шәаҳзалацәажәа маҷк, усҟан аамҭақәа ҽакын, шәзыԥхьоз ҽакын, асуфлиорқәа ыҟамызт, аефирқәа шымҩаԥысуаз. Шәгәалашәарақәа ателехәаԥшра иадҳәало. Ателехәаԥшра ҿыцын, нас аҿыц есымша раԥхьа ракәӡам иахьаҳҭаҳхыз, Қарҭынтә иҭыхны иааҳгеит раԥхьатәи. Раԥхьатәи Борис Викторович, ари аекран ашьцылара цәгьоуп, уанашьцылак, нас зынӡаск игәуҭаӡом иҟоу. Борис Викторович инапқәа ҵәасуа интервиу анимаҳкуаз сгәалашәоит, Борис Викторович дуӡӡа, уара изакәи? Еи, цәгьаны, избанзар, аспециалист шыҟаӡамызт усҟан. Кама Џьапуи сареи абра аԥхьа иҳаҭәаршьит, иаашәыртуеит рҳәан, усҟан иара есымша Аԥсны аҭынчраӡамызт. Уи иааира дуӡӡак инааргоз Симон Адлеиба амашьына анааигоз, абри Аԥсны ианалалоз, ателевидение, аппаратура анааигоз, уи атәыла бгеит, Гагра инаркны Аҟәанӡа хысра ҟалеит. Усҟан зегьы ҳаигәырӷьон ҳарҭ, нас арҭ апрожекторқәа иаҳҿаԥхоз анызбалак, нас ҳлахаҵ гьежьуан, иаҳҳәозгьы ҳҿамшәо ҳҟалон зны нас. Иаԥхьаӡа абра Рауль Лашәриа, аредактор, ажәеинраалак хәыҷык иҩын убри, гәырӷьара иацны, иацлааит Аԥсны, абас жәеинраалак, иажәеинраала иаҳартит. Ентузиазм дуӡӡа ыҟан, ентузиазм дуӡӡа ыҟан. Иҿыцу ҳәа, ауниверситет ҿыцны усҟан иҟалеит, ажәлар роуп уи, ақәԥара ҳҟәымҵӡеит, ашықәс, 20 шықәса, есымша акака еиларҳар акәын. Леонид Пача-иԥа, шәара нас атеатр аҿы шәусура анаҩсгьы шәнапы алакуп амультфильмқәа абжьырхаҵара, амультфильм афырхацәа рыбжьы рхашәҵоит, Гладиатор аҿы издыруеит, афырхацәа руаӡәк абжьы ихашәҵеит. Сенат. Ишәгәаԥхома шәара уи шәнапы злаку? Сара амультфильмқәа рҿы зегь раҵкыс исгәаԥхо раԥхьа абри анызба, вообще иара зынӡаск сеилагеит, ашьҭахь сашьцылан Маугли, абри амшә Балу, убри аус цқьа даҟалеит, амш ракәын ус ауан, Плотии сареи ҳаибарԥсит убра, ҳабжьқәа заҟраз уи, Гәында Сақаниа иааиуан, абри иҟалеи, ҳаиааиуан, амшә ҳҳәароуп, иҟаароуп, иббыроуп, ус аума изыҟоу? Абнаршыра иҳаноуп, улақәа аартай иара шаноуп. Амала аламҵқәа умԥхьаӡар. Араҟа абна ссир уныҟәнагоит, хкылашәырха иҿажь убоит, умҵысӡакәа узхараҵәҟьа уфоит. Убри зегь раҵкыс исықәҿиааит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Иара Славик Аблоҭ аус исура мариоуп. Атеатргьы ибахьеит, арежиссурагьы ибахьеит. Иара убасгьы афильмқәа рҿы шәыҽҭышәххьеит. Афильмқәа рацәазар ҟалап. Сыздырам, убас абра илгылоуп, фрагменткгьы ҳшаҟа «Агония страха», ари арҭ аԥсуа Осетиа тематика иатәны, «Апрель 8», даҽакы. Егьи Волошин ҳәа дыҟан, иҭихит, дана Фазиев ҳәа, Ҷлоу абра агәеира ҭаҭалан, Маимыра. Иаҳа ишәзааигәоу, еиҿырԥшны шәахәаԥшуазар, атеатр аҿы аусура акәу, мамзаргьы акинофильмқәа рактиор иаҳасабала акәу? Сара исзааигәаҵәҟьоу басҳәап. Са исзааигәоу ашәаҳәароуп. Иашоуп, шәара оператә шәаҳәаҩуп. Ажьа ахыҵҟьаз уа игьежьуеит ҳәа, абри са сгәы иҭоуп иахьагьы, иацгьы, жәацгьы, 10 шықәсагьы, 5 шықәсагьы, аха абри асценаҿ снықәгыланы усҟан ҳарҭ Қарҭ аҵара анысҵозгьы арҵаҩы дуӡӡа анцәа дсимҭеит, бжьы-урокк сиҭеит. Абарҭ ашәаҳәаҩцәа дуқәа абхазуа, я из тебя сделаю певца иҳәон. Абри иҿы сақәшәеит анырҳәа, абри аконцертура зегьы еилагеит, абас исыхәаԥшуан. Бжьы-урок, Соткилава ду Ҭаланџьаԥ, зегьы абри Большой театр зырбгоз абарҭ зегьы зааӡаз иариоуп. Дыԥсит, рыцҳа. Нас аконсерваториа аҭаларагьы мариоуп. Арҵаҩы зҿу уақәшәоуп. Кьасоу Хагба иҳәашьа ахьӡ Аԥсны зҽазтәыз уи. Абри Баграт Шьынқәба ииубилеиқәагьы ҳанаҿыз исиҭон, изымгаӡеит. Шьоук ашьҭоуп, амала издыруан. Ашьҭахьы Алиоша Аргәын, Грециа ҳауп, агастроль аҿы абра Алла Оҭырба унлывагылан ашәа уҳәароуп ҳәа иҳәеит, нас ашәа сымҳәази, уа аԥаҭхь кны шьарда аамҭагьы убас солист сыҟан ансамбль аҿы. Абас абри уасоуп, аҩны унеит, заслугагьы усҭоит, исҭахӡам, я говорю. Уи уаҳа иҳамаӡам, иаҳгаӡом, сҳәеит. Аҷкәынцәа аӡәгьы ирымаӡамызт усҟан. Нас абри Ашәба Нугзар министрс дҳаман, уи иуҭахызар деятель усҭоит, иуҭахызар усҭоит, абри иццеит, аџьмагьы ҳзишьуеит ҳәа. Уара сыхәмарума, са сыхәмарума ҳәа иҳәеит, иаша сҳәеит, хынтә ракәу убас. Са сашьҭаӡамызт. Абас иаргьы аҽноуп иансаҳа заслуга урҭеит ҳәа. Нас анкьа аусқәа иаауахьагьы азаслуга аҟара ҳаԥсазар ҟаларын, са ус даараӡәк абри ҷкәынак уажәы 20 шықәса, 25 шықәса, Вика Маан 18 шықәса нлхыҵуаз илырҭеит ашәак азын, аха ишԥалҳәа, шьышьнани. Убысҟан уныҷкәыну иоуазароуп убри уаԥсазар. Леонид Пач-иԥа, сара аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегь рыхьӡала иахьатәи шәымшира даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, уи зегьы ирыԥхьагылоуп. Иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәара азыҳәан. Шьамбзиала шәнеи, абзиара шәымазаап.